викам, да падна туку тука. Зекуле го памтиш што треба да ожене? Така не вика, Зекуле вика седна на вика на студиот, горе вика на тоа кача. Викам ти ја лево, десно вика ја шут со глава, так вика тој пак усерава вика, усерава вика.
Stranac slobodan prostor. Treba se na tu Kale Olselve! Kale Olselve! Od kuka se gleda kad nije. Aman to je pas! Vai! Daje, pojako! Bravo, Antijan! Attermi, Leo!
Preskoči mu me prekinne teme! Bravo, Igre! Iznad igra se po svoje preskoči! Moram gol! Most, ajde, most, dobre, Jetzt bei Chance und Tier, das kann ich nicht schnell. Nosi! Kako normalni lijeve? Dari! Dari! Ne se raspravlja? Ajde, Bujas! Ajde, Anđelko, Daljko. Igraj futbol, ej! Dari! Dari! Tam še li gojem na izgled. Dari! Ej! Ej!
Dari! Ne dajte ga, spirajte se, ajde. Dari! Dosta! Ti te nesu šanse te promačiš. Ajde Isak, davaj. Povratimo. Młot, człowiek od młot. Okej, graczą.
Daja! Bravo, Muki! Bravo, bravo, Muki! Nasza! Uriciła jest! Puści go! Brawo, pomogła! Lewa Majka tam! A nie ma się obce! Brawo, Muki! Dajcie go tam! Brawo, majstere! Brawo, majstere!
Dajte me palice, djeca mi, čuje me što su me manjama me. Nije posljedno da se napravi. Ajde, Luka, daj.
Evo Gregorijan! Tjej! Jobba bra! Tjej! Gianni igra. Hadi.
Sad tamo. Da. Go. Bravo, Bojan. Hajde, pare! Ajde, Đole, deli! Dobar! Bravo, bravo, bravo. Hajde ti bum, ti dođem, hajde!
Bravo, Medre! Aferin Emre! Bravo, Tavar! Bramki!
Bravo, Danilo. Kolega. Što dobra, brate. Ajde, ajde. Veri, jake. Daj, Bernis. Da. Ajde. Luka! Idi! Ideš ti, brata! Ale korner imate, što ne znate na Diga se skoriš, znate mnogo. Korner i tamo, diga se skoriš. Korner, nazad to kada. Sada na majka mi nazad. Slušaj to ko. Ajde, momci. Ostave sudija! Uopće tigati. Offside! Bravo!
Ajde, be. A? Čaj zemljem, imam kafe, da. Voćem. Da. Ajde, ima vreme, ajde. Артем, пяток, стоп, Артем! Умница, иди песни, бля! Gol be! Ajde, ne pidi do gol be!
Ajde, Đole, daj. Ostaje gol ovdje, Goce. Ostaje gol ovdje, pa... Vidi go, topla! Daj igre, tu sad napred. Koji te naučio ti ga na njih. Hikađe! Vidi se jebe! Ono Salaska, ja? Ovo sad smo, Top potijelo. Rano si došao? Rano si došao. Ajme, Mučko, ideš, vrti bote. Pa, u 11. 11. Koliko je sad? 10,5. Imam Pa 21? Ovo je, dobro je veoma. Ti vikam rano si došao. Ponovno nekada. To je. Ovo se krivo na kafe, kada da. Eto da, čovjeka se ti držimo. Ovo treba da... Ne vidim. Pazi. Pazi. Daj. Kako mislite, šta dobro? Na vrijeme posla, A? na vrijeme posla. Da. Čudo. Ne, ajde. Stavljam u sef na rukvice da mi donese. Smrzna ruka ovdje. Ja sam nastavio. To je. Pa ja ih porada su. Posle u... Na ljuboten. A? Muško. Ajde, Đole, ajde. Do Brvenca, 2,5. Ajde tamo, ajde. Koliko je? 1-0 za Škendija. Korner gol. Mislim, imao korner nabacen. A ovo ja. 15 šanse. Sam pred gol. Ne be, brate, sami pred gol. Probašuha ga, valja. Da vidimo sve ovo je.
Samo. Zimaš! Ate! Ej, čo imaš šef? Ideme fol! Ajde, Ove sudija, daj karton! Dobrej! Daj! Bravo, bre! Ave, moš u prave pita šega. Krik, Berni! A? O, Berni! Jedno. Berni! Ajde! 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 Jedna! Si imao tetak s posla? Karton! Koncentriraj se.
Ajde, Tanka, što praviš? Oganja, šut, ovaj! Šut! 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 Šut, Bekan, šut! Šut, ću še predeta! Emre bak toplarım. Абе, судија, тргни себе си мајката таму.
Bravo, Đole! Bravo, Tele! Ajde, Salak! Ajde, Darin! Ajde, malo se počinje! Ajde, ajde, pegaj. Ajde, otvaraj. Daj mu ame, nego ame, kaj preprolaš me? Dobro spođe. A? Gdje su napušta da mrne, ja? Idemo kaj... Da. On to ti je. Čakaj, te je rožen, to ti je. Zajedno dojde. Završi sam, Luka!
Iskačete сега, hoće kopirati. Bek! Bega me na gol! Sada tišina, nema nagazda. Să vadă răsul de stora, nu să rămână și să tot posedi de se nu da două. Ne, nu mă. Moram da te gol da danke. Taki da je bio. Bravo, Tava, hajde Tava, koleka. Mai vreau să ușă de tot. Vreau să fie de tot atât. Upravo Dalek izvedao.
Първото шутира с фъркава. С фъркава първото шутира. Ili kraj. Da, ba sakaš ovo ja nemam. Da? Pa sve. Stana ne pitaj. Svega je projdeno više, 90. Da. Pa joj, sviri kraj i gotovo. Aha. Ne. Ne, ale dvajca sam. Promaši? Možeš da podade, ne vidio Fjellera.
Hajde,